إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Филистин, иза бусалбанех латта ду, иза бусалбанеха еза меттиг ю, еза меттигашах. Макка а, Мединат а, иштта Филистина а. Байтул-Макъдис, цигахь долуш долу маьждиг, иза бусалбанеха иштта сийлахь долчу маьждигашаха лаккхарчу тӀегӀан тӀехьа сийлахь маьждиг ду. Цул совнаха, дуьххьара АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ламаз тӀедиллинчу хенахь, дуьххьара бусалбанехан къиблат хилла маьждиг ду иза. Аьлчи бусалба нах дуьххьара ламаз деш хилла, КаӀбан тӀе бирзина а боцуш, Байтул-Макъдисин тӀе а бирзина. Оццул чӀогӀа сийлахь маьждиг ду и вай. Аьлчи бусалба наха дуьххьара ламаз дина, Байтул-Макъдисина тӀе а дирзина, и къиблат а йолуша, КаӀбан тӀе бирзина а боцуш. Юха АллахӀ Дала аьлла, хӀинца Байтул-Макъдисера КаӀбин тӀе дерза аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуьйна Мединате дӀабаханчул тӀаьхьа хӀижрат деш, тӀаккха Маккан тӀе а дирзина, КаӀбан тӀера дирзина ламаз деш ду вай. Амма дуьххьара ламаз дина йолу меттиг иза Байтул-Макъдис ю. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ЦӀена ву ша, боху АллахӀ Дала, вигина волу шен лай, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара, ХьаьжцӀера, Байтул-Макъдис долче, аьлчи Филистине, цигахь долуш долчу маьждиге. Цигахьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз а дина, кхидӀа болу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, шена тӀаьхьахӀиттина а болуш. Иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, муӀжизаташах цхьа муӀжизат дара, иза циге вигара Джабраил-малика, Ӏалайхиссалам. Таханлерчу дийнахь шеко а йоцуша, бусалба нах цигахьа чӀогӀа къиза хьийзош бу, бойуш бу, жима а, воккха а ца вуьйцуш, церан Ӏенош цӀий а ду. Церан Ӏенош цӀий а ду, йохош хӀусамаш ю, дохош маьждигаш ду, бойуш Ӏеламнах бу, иштта бойуш АллахӀан некъахь къахьоьгуш берш бу. Иштта кхидӀа а. И хӀума дӀадоьду таханлерчу дийнахь, тахана хилла Ӏаш дац и, кӀира хьалха хилла Ӏаш дац иза. Уггар лаххара иза долу хӀокхахь таханлерчу вай хенахьа 65 шо ду. 1948-чу шарахьа и жуьгтий циге хьабаьхкинчу хенахь дуьйна, цара шайн пачхьалкх а кхуллий цигахьа, бусалба нахана мер кӀеллахьа, нохчийн маттахь ма-аллара, бусалба нах кхин терго а ца еш, цаьрга иза шайн пачхьалкх а кхоллийтина, цунна тӀе Исраил а тиллийтина, Израиль олу хӀинца, цунна тӀе и цӀе а тиллийтина, Исраил аьлла, шайна хьалха уьш кхиа а кхуьуьйтуша, уьш шор а болуьйтуша, уьш чӀагӀ а болуьйтуша, церан хӀинца эскарш долуш Ӏаш бу уьш. ХӀинца цара и болу бусалба нах цигахь байарх совнаха, гонахьа йолу кхидӀа йолу бусалбанех пачхьалкхаш тӀехьа кхуьйруш ю цигахь царах. Масала, Урдуни, масала, иштта кхидӀа егга а. Бахьа церан Ӏедалш даьхьаш дац, цхьаьллиг цхьа хӀума ала а дан, цул совнаха, Урдуни Ӏедал, кхидӀа долу Ӏедал, аккха Маккахь долу Ӏедал хӀумма а ца хилча санна таппаьлла Ӏад Ӏаш ду, Ӏад Ӏар а совнаха, царна гӀо а до цара бусалба нах байар тӀехь, Ӏедало. Къаьмнаш а реза доцушехь. Ткъа и жуьгтий циге баьхкинчу хенахь бухахь болу бусалба наха уьш тӀелаьцнера. Царна дицделлера АллахӀан аяташ. ЦӀа далахь а уьш АллахӀан мостагӀой хилар. Сийлахь волу АллахӀ Дала вай Фатихьа доьшучу хенахь вайга хӀун ала боху? اهدنا الصراط المستقيم, ахь тхо нисдехьа нийса некъа тӀе. صراط الذين أنعمت عليهم, ахь шайна ниӀмат делла болчу нехан некъа тӀе. Уьш муьлш бу? Пайхамарш бу, Ӏалайхимуссалату вассалам, Царна тӀаьхьахӀиттина гӀарч аьлла чекхбевлла болу, буха а ца бовлуш, бусалба дин дӀакхехьа болу церан сахьабаш бу, радияллаху Ӏанхум. «غير المغضوب عليهم», олу вай кхидӀа. «غير المغضوب عليهم». Иштта ма де ахь тхо, хьо оьгӀазвахана болчарах а. Ткъа муьлш бу АллахӀ шайна оьгӀазбаханарш? Цу тафсирехь хьадуьйцуш ма ду. Уьш дер бу اليهود, жуьгтий. والنصارى, юха шо, ولا الضالين, иштта тилабелларш а. Уьш тӀе жӀар динехь берш бу. Аьлча и аят хуушехь, АллахӀ оьгӀазвахана болу нах тӀелаьцна. Иштта Дала кхечанхьа боху, и жуьгтий нах, уьш ша шен мостагӀий хилар а, шена тӀе цара цӀе кхоьллина хилар а, уьш боьха хилар а. Дала боху: «وقالت اليهود عزير ابن الله». Цу жуьгташа элира боху Дала, цу жуьгташа элира, Узайр бохуш волу пайхамар Делан кӀант ву аьлла. Аьлча жуьгташа АллахӀана тӀе цӀе кхоьллина. Иштта и хуушехь, масала, суна чул а дика хаьара царна, Ӏарбошна, шайн мотт хаарх терра, Къуръан довзарх терра, жуьгтий АллахӀан мостагӀий буй. Шайна хуушехь цара уьш тӀе а лецира, царна меттиг а белира. Цундела уьш таханлерчу дийнахь яхьана тӀе хевшина царна, кошкалла хевшина царна. Дала иштта кхечанхьа бохуш долу аят а дицдира цара. И муьлхарг ду: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Хьуна цӀаьллиг цкъа реза хир ма бац я жуьгтий а, я жӀар динехь берш а, хьо шайн дин тӀехь хӀитталц, хьо шайн дин тӀехь хӀотталц. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, жуьгтий цкъа а реза хир бац хьуна. Ахь шайна мел чӀогӀа меттиг елчий, ахь шаьш мел чӀогӀа хьистача, ахь шайна мел чӀогӀа гӀо дича а, мел совгӀат делча а, уьш реза хир бац хьуна, хьо шайх цхьаъ хиллалц, хьо шайн динехь хиллалц, хьо керста хиллалц. Дала иштта цундела кхечанхьа муха боху: «يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء». ХӀай ийман диллина болу нах, аша ма лоьцийла гергара я жуьгтий а, я жӀар динехь берш а гергара. Шайна уьш накъостий ма лоьцийла аша, цаьрца цхьаьллиг цхьана кепара гергарло ма леладойла аша. «بعضهم أولياء بعض». Вовшийн бу хьуна уьш гергара, боху Дала. «ومن يتولهم منكم فإنه منهم». Ткъа амма мила валахь цу жуьгташца я цу жӀар динехь болчаьрца цхьамма гергарло леладахь, «فإنه منهم، فإنه منهم», уьш а царах бу шуна. «إن الله لا يهدي القوم الظالمين», баккъалла а зуламхой, зулам къам ша нис ма ца до. Цу кепара Дала иштта кхечанхьа а боху, иза а дицдира цара. Иштта хӀора ма таханлерчу дийнахь дицдеш ду и цара бохург, и Филистинехь Ӏаш болу нах бохург хилла Ӏаш дац, вай дуьйцург хӀора бусалба ву вай вуьйцург, малхбалехьа хуьлийла иза, я малхбузехьа хуьлийла иза. Дала иштта кхечанхьа муха боху: «لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا». Ткъа хьуна карор ма бу гуттар а чӀогӀа мостагӀалла дерш ийман диллина болчу нахаца, бусалбачу нахаца жуьгтий, иштта ширк деш берш а. Хьажал, гуттар а лакхарчу тӀегӀан тӀехь вайца мостагӀалла дерш уьш жуьгтий бу боху. ХӀара аяташ долуша жуьгтий вай тӀе муха лоцу? Жуьгтий ахь тӀе муха лоцу? Жуьгташна ахь гӀо муха до? Хьуна хӀунда ца хаьа, и хьайн мостагӀа вуй, и Делан мостагӀа хиларх тера? Хьуна хӀунда ца хаьа, и цо хьуна тешнабехк бийр буй, ямартло йийр юй? Ахь муха леладо цуьнца гергарло, ахь муха лелайо цуьнца юкъаметтиг, ахь муха ло цунна Ӏа а, ваха а, охьахаа меттиг? И хӀумаш дицдира. Бусалба наха и шайн мостагӀа вицвар бахьана долуш, и гӀалаташ до, и гӀалаташ дар бахьана долуш, юха церан цӀий а Ӏийна. Шеко а яц, Филистинехь дерг а иза гӀазот ду, иза джихӀад ду. Цигахь дӀакхелхинарг декъала хуьлу шеко а йоцуш, иншааллахӀу таӀала, цуьнан шен нийяте хьаьжжина. Эцу кепара вай тахана цхьаберш цецбуьйлу, хьажахь цу жуьгташа цигахь деш дерг бохуш. Ткъа хаийла хӀоранна цу жуьгташа цигахь деш дерг а, иза тахана дуьххьара а дац, я кхана а кхин хир доцуш а дац. Хьо хьаьжча, вай ма-аллара, хӀора шарахь бойуш бу цу жуьгташа цигахь болу бусалба нах, иштта дуьнен тӀехь массанхьа а. Хаттар муха ду аьлча, тохка дукха байара цара, я кхушара дукха байара цара, я лурчах дукха байара цара, я тохка дукха байара цара, Я селхана дукха байъина цара бусалба нах, я таханлерчул а, я тахана дукха байъина цара бусалба нах селханлерчул а. Аьлча хаттар цигахь дукха маца байъина аьлла, и хаттар ду-кх. Амма байирий цара бусалба нах аьлла, и хаттар хуьлийла яц. Цхьаллиг цхьа шеко йоцуш, 100 шо хьалха цара бусалба нах байъара, 200 шо хьалха, 1000 шо хьалха а. Ингалс пачхьалкхо, немцойн пачхьалкхо, Испанис, кхечара, дукха ша йолу Европехь мел йолу пачхьалкхо, вовшах а бетталуш, шайн уггар къиза нах, шайн уггар къиза нах, шайн гуттар а чӀогӀа жаримат йолуш болу нах, и нах цу Филистине, цу бусалба нехан латташ тӀе схьа а кхуьйхьуш, царна герзанаш а луш, къинхетам хӀун ду, тӀаккха къахетар хӀун ду, дог лазар хӀун ду ца хууш болу нах барий, шайн махкахь а къиза болу. И нах цига хьа а балош, бусалба нехан цӀий Ӏенадойтар. Цара берашна арш хьекхара бӀаьннашкахь, эзаршкахь. Зударшна иштта хьийзабора, хӀусамаш ягайора, йохайора. Таханлерчу дийнахь цец хӀунда буьйлу хууш вац, масала, со, цу жуьгташа, цу бусалба нахана тахана тӀехь деш дерг, хьажахьа, и хӀун ду? Ма доккха хӀума ду цара деш дерг. Иза дуьххьара деш ма дац цара. Цара масса шо ду бусалба нах цигахь бойа, хӀокху дуьнен тӀехь массанхьа мел бойа. Цу жуьгташа хьалха а бевлла, шайн паччахьой жуьгтий а болуша, Оьрсийчоь хьажал, масала, Оьрсийчоь чохь а церан хьан мел вогӀу шо паччахь жуьгти ву. Оьрсийчохь хьалха элийн пачхьалкх йолчу хенахь, юха коммунизм йолчу хенахь, таханлерчу дийнахь церан даржехь берш жуьгти бу. Цу жуьгташа дайъина ду вай. ТӀаккха цара яккхий тоьпаш тӀехӀиттина. Вай я бӀаьннашкахь бераш дайъина цара, бӀаьннашкахь зударий байъина цара. Цара буьйсанна дӀа а кхоьхьуш, мичахь бу ца хууш, байъина болу нах-м буьйцур бац вай. ТӀаккха заьӀап бина болу нах буьйцур бац вай. Цара вай я йохийна йолу хӀусамаш юьйцур яц вай. Уьш массарна а хууш ду, делахь хӀинца а дицделла иза. Ца хилча санна де, 25 шо хьалха бен дацахь, дицделла дӀадаьлла иза-м. ХӀинца-м гӀазкхи мара а волу, тӀаккха и шен йоцу хечи а йоьхна, вай махкахь лелаш ву, хӀумма хала а ца лела, кхерам а бац, шен цӀахь санна лелаш ву иза-м. ХӀинца-м дицделла вайна иза. Вай цӀера дахар-м муххале а дицделлера вайна, дуьххьалера тӀом муххале а бицбеллера вайна, шолгӀаниг а бицбелла вайна. Ца хилча санна, и хилла бац хьуна 25 шо хан бен, масала. ТӀехӀиттина яккхий тоьпаш йицъелла. Иштта цу жуьгташа вай дайар, вай цӀера дахар, вай хьийзадар, тӀаккха, масала, гӀазкхийн сурташ ду хьуна хӀинца вай цӀера догӀучу хенахь, вай бераша вай цӀера догӀучу хенахь хьакхарчашна даа а деш, охьакхиссаш сурташ ду хьуна церан гойтуш долуш. ХӀумма царна эхь ца хета хьуна. Хьо Франце хьаьжча, цара, масала, бусалба нах Алжирера байъина хьуна 5 миллион, 5 миллион. Цхьа а цец ца вуьйлу, ца хилча санна. Амма шайн цхьаъ лазавича, уьш ша Ӏалалай олий гӀовгӀа йоккху цара, шайн цхьаъ вийна олий. Амма шаьш байъина болу 5 миллион хӀумма ца боху цара. Дайъинарш бежанаш долуш санна. 5 миллион-м бежана дукха ма ду де. Амма цара дайъинарш адамаш ду, бусалба а долуш. Амма шек дӀа бац, аттаргӀа къинтӀера довлийша тхуна, бехк ма биллийша ца аьлла цара. Цул совнаха, цара шаьш даьхна долу коьртеш, цигахьа куцанна дӀа а хӀиттийна Ӏаш бу уьш, цуьнах хӀусам йина, цхьаллиг цхьамма хӀумма ца олу. Иштта кху дуьнен тӀехь мел йолу и хӀора пачхьалкх, Европехь мел ерг, ша ерриге а цхьаллиг цхьаъ юкъара а ца йоккхуша, иштта бусалба нах байъина, бойуш бу уьш. Таханлерчу дийнахь хьажал, хӀинца и гӀурт бу цигахьа, Филистинехь, цигахьа ша йолу керста пачхьалкх хьагулъелла цига. Шайн хин кеманашций, шайн кеманашций, шайн кхидӀа йолу яккхий тоьпашций, шаьш гӀо а дийр ду, къаьде а дийр ду, иштта вуьштина. Аьлча бусалба нах охьаатар тӀехь гӀо деш бу. Ткъа бусалба нехан Ӏедалш хӀун боху, паччахьоша хӀун боху, шаьш а дийр ду шуна гӀо аьлла, цара цигахь гӀо до, церан кеманашна кхидолу хӀума а. Аьлча дуьхьал болчу меттана муххале а кхин гӀо до. Цо хӀун гойту? И Ӏедалш а цу жуьгташций хилар, церан Ӏедалш хилар. Мисри Ӏедал хуьлийла иза, Урдини Ӏедал хуьлийла иза, я кхидӀа башхо а яц. Аьлча уьш ша берриге а жуьгташна гӀо деш бу, церан Ӏедалш ду уьш ша дерриге а. Цу кепара жуьгташ цхьаберш бохкабелла бу, вуьйш баккъалла а шаьш жуьгтий бу, царах хаа болуш. къайлаха лелаш эр ду-кх цунна. Аьлча вай хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, таханлерчу дийнахь долу хӀун дара, цигахь лелаш долу, Ӏенаш долу цӀий, берий, зударий, баккхийчу нехан йохош йолу хӀусамаш, уьш тахана дуьххьара хилла дац. Иза тахана дуьххьара хуьлуш дац, и селхана а хилла, и бутт хьалха а хилла, шо хьалха а хилла, 10 шо хьалха а хилла, 65 шо хьалха а хилла. Саца а ца соцуш, саца а ца соцуш цу Филистинехь цӀий Ӏийна 65 шо хан ю. Саца а ца соцуш цу Филистинехь цӀий Ӏийна 65 шо хан ю. Амма цул хьалха а, ша и пачхьалкх кхоллаяле а, цигахь бусалба нехан цӀий Ӏийнийна Уруппо схьа а лелаш церан паччахьоша. Цкъа ингалс пачхьалкхо, цкъа немцоша, иштта кхидӀа а. Цара и цӀий иштта Ӏенийна ду Иракъехь, иштта Ӏенийна ду Шамехь, аьлча бусалба нехан цӀий Ӏенош ду цара. Цара худар дина гӀаланашах. Цу бусалба нехан Ӏарбойн пачхьалкхашкахь худар дина цара. ХӀумма эхь ца хета царна. Цара эзаршкахь бераш дайана, цхьа бераш ахь дийцича, эзаршкахь дайана ду бераш. Нийса цхьа бераш бен ахь ца дийцича, эзаршкахь дайана ду. Амма шайн цхьа бер дийцича, цара гӀовгӀа йоккху. Амма бусалба нехан бераш дайа мегаш ду, оццул чӀогӀа эрча а пайда боцчу чу даьлла бусалба нехан хьал. И хӀума шеко йоцуш, иштта а хир долуш а ду, кхидӀа эрча а дер долуш ду бусалба нехан хьал, и бусалба нах баккъалла а шаьш цхьаъ хиллалц, тӀаккха шаьш цхьаъ хиллалц, АллахӀан дашана уьш кӀел бахккалц. Дала муха боху: «واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا». Аша дагдаийта, боху Дала, ша шуна делла долу ниӀмат. И хӀун ду? Иза дер ду, шу керста дара, шу керста хиларх терра шу мостагӀой дара. Амма ша шу ийман диллина шу дегнаш чу, шу вежарий хилира, хӀинца дуьйна дӀа шу накъостий ду. Цу кепара шу жоьжахатех кӀелхьардаьхна ша, ша шу сий дина, боху Дала. Иштта Дала кхечанхьа боху: «ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم». Декъа ма лойла шу, шу декъадаларо шу толам дӀахьур бу. Шу толам дӀахьур бу. Цундела декъа бекъабелла бу нах, керста нахаца гергарло лелош бу, керста наха шайн дина долу зе диц до, амма вовшийн дина долу зе диц ца до. Вовшийн бусалба нах чӀир а йоькъу, вовшийн бусалба нах гӀийбат а до, вовшийн бусалба нах къинтӀера а ца бовла, геч а ца до, тӀаккха вовшийн диканиг доӀа а ца до, муха Дала хӀаллаквойла, хӀара хуьлийла, и хуьлийла бохуша, сардамаш а доьхку, неӀалташ а кхайкхадо. Амма бусалба нах байъина болу керста нах, уьш ша мара а бухку, таханлерчу дийнахьа вай махкахь дерг, хӀокху вай махкахь дерг тоьар ду, и хӀун ду, селхана вайна тӀе яккхий тоьпаш йиттина волу керста стаг, марволлуш ву, хьостуш ву, тӀаккха лоруш ву, шена луъучу кепара иза лелаш ву. И оьрсий, и жуьгтий шен йоцу хи чу юьхь вай махкахь лелаш ву, тӀаккха церан зударий шайн хи чеш юьхь вай махкахь лелаш бу, хӀун шайн цӀахь санна. ТӀаккха ойхьаза доккхуш ду къам, даьржаш ду зина, даьржаш ду ширк, иштта кхидӀа а лелаш ду керста нехан тӀагӀут. И сацош а, тӀаккха цунна дуьхьал ваьлла, и иштта хила дӀадаккха гӀерташ цхьа а ца хилар совнаха, муха и хӀума иштта лелош болу и керста нах, уьш ларбеш бу, уьш Ӏалашбеш бу. Царна тӀе цхьаъ виъча а, цу оьрсичунна, цу жуьгтичунна вай махкахь тӀевиъча, хьо иштта ма лела аьлла, хьо бехке вийр ву, хьуна тӀе цӀе а кхуллур ю, хьо ишттан вуьштан ву аьлла, хьо чу а вуллур ву, хьуна таӀзар дийр ду. Амма дийр дац и иштта йоцу хи чу юьхь, я хи чу юьхь лелаш волу стаганна, я зудчунна. Аьлча, бухахь волу бусалба стаг охьатаӀийна ву, тӀевеана волу керста стаг, хьуна селхана тӀе яккхий тоьпаш йиттина волу. Цуьнан сий ду шен луъург дан йиш йолуш. Цо хӀун гойту аьлча, и шайн мостагӀа вицваро, шайн хилла волу муджахӀидийн сий ца даро, кхидӀа сий охьадойу церан шайн хӀуманна дайш болчеран дӀа а боху уьш. Массанхьа хуьлуш дерг и ду, Ӏарбойн пачхьалкхашкахь хуьлийла иза, я вай пачхьалкхехь хуьлийла иза, башхо яц. Аьлча бусалба нахана шайн мостагӀа вицвелла. Филистинехьа цигахь и цӀий хӀунда Ӏенаш ду хьуна аьлча, и филистинхошна шайн мостагӀа вицвеллера. Царна хаа дезаш дара жуьгташна шаьш а меттиг яла бакъо йоций. Цара и царна уьш жуьгтий тӀе а лецира, вай аяташ дийцира дуьххьара дӀадуьйлалуш, жуьгтий мостагӀий хилар. Амма царна дицдерг цара жуьгтий тӀе а лецира, царна меттиг а белира, уьш Ӏа охьа а ховшийра, таханлерчу дийнахь цара уьш чу битарх терра, царна уьш яхьана тӀе хевшина бу. ХӀинца цара царна тӀехь шайна ма-тов худар доккху, эрий доккху, уьш бойуш бу. Дан дезарг хӀун ду аьлча, шеко яц, бусалба нах гӀарч аьлла цхьаъ а хилла, гӀарч аьлла цхьаъ а хилла, шайн латта хьадаккха деза бусалба нах, шайн маьждиг хьадаккха деза бусалба нах, тӀаккха шайн пачхьалкхаш хьаяха еза бусалба нах. Шеко яц цу тӀехь. Иза фардул Ӏайн дуй хууш ду массарна, дийца оьшуш доцуш. Шеко яц, маца хилла и хӀума хир долуш ша ду, хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьихь хьадисехь аьлла ду, Абу ХӀурайра далийна долу: «لا تقوم الساعة حتى تقاتلوا اليهود», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Эхарт де тӀедогӀур ма дац, бусалбачу наха хӀаллакбаллалц жуьгтий. Аьлча, бусалба наха шеко йоцуша, тахана дацахь кхана, кхана дацахь лама, лама дацахь цӀука, цӀука дацахь ула, маца дина, бусалба наха хьала а гӀеттина, жуьгтий охьаотур болуш бу. Иза маца хилла хир долуш ду, шеко а йоцуш. Хуьлийла иза вай куьйгашца, я вай берийн куьйгашца, я вай берийн берийн, башхо яц, маца хилла хир-м долуш ду и, цхьа а шеко йоцуш. Иштта кхечанхьа боху, Сахьихь Муслим далийна долчу хьадисехь: «لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود، فيقاتلهم المسلمون حتى يختبئ اليهودي من وراء الحجر والشجر». Эхарт де тӀедогӀур ма дац, и бусалбачу наха жуьгтий охьаатталц. Бусалба нах жуьгтий охьауьйтур бу, и жуьгтий дӀа а лечкъаша, тӀулга тӀехьа, диттан тӀехьа, тӀаккха муьлххачу хӀумано, шена тӀехьа дӀалечкъача, эр ду: «ХӀай бусалба стаг, схьавола, يا مسلم، يا عبد الله، هذا يهودي خلفي، فتعال فاقتله», эр ду боху. ХӀай бусалба стаг, хӀай АллахӀан лай, схьавола, шена тӀехьа дӀалечкъина жуьгти ву хьуна, и ве аьлла. إلا الغرقد, гӀаркъад бохуш долу цхьа дитт доцург. Доцца аьлча, хан йогӀур йолуш ю бусалба наха жуьгтий охьаоцуш, царна догӀург дӀалуш. Амма маца хир ду иза АллахӀан бен хууш дац. Аьлчи, тахана бусалба наха ца дахь, маца хилла а хир долуш ду, бохур бу цхьа бусалба нах, таханлера бусалба наха и ца дахь, жуьгташна догӀург дӀалуш, цаьргара чӀир оьцуш. Вуьшта, бусалба нахах хилларг хӀун ду аьлча, бусалба нахана хилларг хӀун ду? Бусалба нахана хилларг хӀун ду? Бусалба нахана хилларг дер ду, царна шайн мостагӀа вицвелла, АллахӀан аяташ дицделла: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم», дицделла. Хьуна реза хир ма бац цӀеллиг цӀа жуьгти а, я жӀар динехь берш а, хьо шайн динан тӀехь хӀотталц бохуш долу къамел АллахӀан дицделла. Цундела дицделларх терра, селхана шена тӀе яккхий тойпаш йиттина волу стаг, керстаг, ваша хета, доттагӀа хета. Ткъа уггар доккха къа муьлхарг ду? Жуьгтичо деш дерг, жӀар динехь волчо деш дерг. Бусалба нах байар дац, уггар доккха къа иза АллахӀ Далла тӀе цӀе кхоллар ду. АллахӀ Делаца цара накъост вар ду. И ду. АллахӀ Делаца накъост вина волу стегца мостагӀалла хила дезаш ду бусалбачу стеган. Бусалба стеган бакъо яц АллахӀ Далла тӀе цӀе кхоьллина волчу, АллахӀ Делаца накъост лоцуш волчу жуьгтица, жӀар динехь болчаьрца гергарло лело бакъо яц церан. Цара леладар бахьана долуша, церан сий охьадолу. ТӀаьхьа дӀадоьрзуьйтуш, Ӏумар ибн Хаттаб аьлла, радияллаху Ӏанху: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، فمهما ابتغينا العزة بغير الإسلام أذلنا الله». Вай къам ду, аьлла Ӏумарс, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀ Дала сий хьалаайина ислам динций, ткъа муха далахь а, ислам динца а доцуша, кхечу агӀор, кхечу кепара, кхечу некъаца вай сий хьалаайа гӀертахь, АллахӀ Дала сий охьадоккхур ду вай, аьлла цо. Таханлерчу дийнахь бусалба нах муха бу жуьгташца а, церан демократица а, царна муьтӀахь хиларца а, уьш белабаларца а, цара шаьш къобалдарца а шайн сий хьалаайа гӀерташ бу. Уьш иштта мел бу, АллахӀ Дала церан сий охьадоккхур ду. Цундела бусалба нах, нагахь санна АллахӀ Дала шайна толам бан лаахь, шайна АллахӀ реза хила лаахь, вай массара а цхьаъ хила деза АллахӀан дашах таса а делла. Цундела Дала муха боху: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Шу тасалойла шен тавхьидах, ша цхьаъ варах, «ولا تفرقوا», декъа а ма лой. «واعتصموا بحبل الله جميعا», боху Дала. Шен тавхьидах, шен жайнах, шен пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатах тасалойла шу. Цуьнца бен аша толам боккхур бац шуна, цуьнца бен шу сехьа а дер дац шуна. ХӀунда аьлча: «أيبتغون عندهم العزة», боху Дала. Цу керстанахегара сийлалла лоьхуш бу уьш, «فإن العزة لله جميعا». Ша йолу сийлалла шегахь ю шуна, боху Дала. Гергарло шеца дӀатаса, ша шу сий дийр ду шуна. Амма аша керстанахца гергарло леладой, ша шуьгара шу сий дӀа а доккхур ду шуна. «يعز من يشاء ويذل من يشاء». АллахӀ Дела ву сий хьалаойуш верг, сий охьадоккхуш верг. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна, АллахӀ Дала цхьаъ дойла вай, бусалба нахана толам лойла дуьненахь а, эхартахь а. «إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد», боху Дала. Ша Ӏанненна Ӏийр ма вац, ийман пайхамаршна а, иштта ийман диллина болчу нахана а гӀо ца деш, дуьненахь а, иштта эхарт дийнахь а. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.